Okej, jesteśmy w resorcie, gdzieś tam na dole są chłopaki, pływają w basenie, nie wiem gdzie są. O, widzę ich. Wychodzą z jacuzzi. To jest nasz piękny resort w Palos Verdes. A ja jestem na balkoniku. I'm on the balcony. Nagram panoramę tutaj. Chmury jakieś, dzisiaj się chmurzy. Tam później pójdziemy na spacerek, na te ścieżki. Proszę, ludzie sobie spacerują tam. A tu w dół są stoliki. Żebym nie upuściła mojej kamery. Widzę tam chłopaków. O, papi odbija piłkę. Tam jest koło baseniku. Okej. To tyle. Pa, pa.